Molweni bethuna, happy Friday kuni nonke. Namhlanje ndicela sibizele oomakoti ecaleni. Bokotiza, it's that time of the year. It is the season to kotiza bethunana. Ni-happy okanye ni-anxiety? Niphi kakuhle kakuhle? Happiness okanye nikwa-anxiety? Ni-overwhelmed ningekaqali noqalisa ukotiza niphi? Jonga kulaa mhlaba wakaTikTok ndimane ndibona oomakoti bayabuza uba bayabuza, bafazi seniredi, selifikile elo xesha, sifikile isikhathi. Bomakoti, ithini into? Kunjani emzini wakho? Ingaba emzini wakho ususafika? Uhambe uyobeka ibhegi ube sowushona khona, ube sowusebenza, okanye emzini wakho noko bayakunika a day or two uba uwomishe up to uba sowufikele emakhaya usezilalini and then utshone khona. Emzini wakho kunjani? Ingaba emzini wakho uma before the sun rises ube ngowugcina ulala long after the sun has set? Ithini into yakho? Niyancedisana madodakazi? Bakhona abanye oomakoti. You know, I came across ipost yosisi othi yena she has decided into yobana akazokuya emakhaya because into yoya emakhaya in the previous years ibimenzela i-anxiety engaphaya kokuqonda. Ebesathi eqala uOkthobha aqalise uba ngathi uyagula, uyabhitya, uyathini, unestresi because uyayazi into yobana uzofika ezilalini angaphumli from beginning to end. Uzokotiza mhlawumbi ekhayeni kunemisebenzi ezoba khona, elalini kunento ekhoyo efuneka ayoncedisa. Mhlawumbi if utshatile emaJwarheni, oojwarha benza into ethile, so awusoze ukwazi uphumla noba ungathanda because kaloku funeka uyovela uba kunento elalini. If mhlawumbi emzini wakho akho nto, elalini uba kunento funeka uvele and ke leli xesha ngoku ingakhange ibe yinto yaselalini, mhlawumbi kulo mzi utshatele kuwo kwenziwa izinto kwenye ilali. So funeka uhambe uyovela njengomakoti wakuloo mzi. Uyayibona laa nto? Akuphumlwa. Ndifuna ubuza uba kunjalo na? Mhlawumbi if utshatele eMapayidini kunjalo? If utshatele kwaZulu kunjalo nakwaZulu? Like ebaSuthwini kunjalo, amakoti basebenza kude kuyovalwa? Okanye yinto yakaXhosa leyo yosebenzisa oomakoti kuze kuyoklozwa? But ke abanye oomakoti bebesithi, look, umamazala wam is very understanding, akafuni into yobana ndibe ndivuka mna before ilanga livele. Umamazala wam mna uthi umntu makavuke ngo-9 and it doesn't have to be mna every single day upreparisha i-breakfast. They take turns. Ngemini ethile omnye uyayipreparisha i-breakfast, omnye kwangaloo mini wenza i-lunch. So bayaphumzana. So mhlawumbi if mna ndenze i-breakfast ndingumakoti, then ukhona omnye umakoti ozokwenza i-lunch, and then mhlawumbi indodakazi, if ikhona indodakazi, yenze isophoro. With everything kuyancediswana. It's not just umakoti ozoma kude kuyoklozwa. Because you want that time to be bonding time ngoba abantu during the year they're in the city. Some bayagoduka ke during the year bahle nangoDisemba. But sometimes uba bhizi unyaka and then this is the time when you bond, but kubhizi ke mabetuna. So we have to understand also that mhlawumbi kungcono ugoduka phakathi naphakathi elamkeni enyakeni, but uDisemba ke ubhizi, it's just the nature. Abanye baye bakhethe uhlala i-2 weeks okanye iveki
then baphinde babuye bazophola. But ndifuna ubuza bomakoti, ingaba ithini into yakho? Ingaba u-anxious? Ingaba u-excited? Ingaba uzixelela into yobana awuzi? What is your thing, makoti? Abanye oomakoti ke sana bahamba nee-helpers aqonda into yobana no, usisi ndimcelile, ndiyitriplishile i-bonus yakhe uba ambondincedisa apha ezilalini because angizokwazi ulenza ixesha, please. But ke ngoku xa umakoti eze nosisi, hayi sana, nosisi funeka sisi khawusincedise la, khawusincedise, khawuyenze lena sisi. Funeka umakoti abeke i-stand ke nalapho noko usisi angabikho overworked. But ke bomakoti, all in all, ndithi happy koti zasesizini mabetnana, all the best. Ningaziqothi kakhulu. Xa nidiniwe nitsho, you understand? But ke shem I feel for oomakoti abatsha. Bazawuthini? Ucela umyeni wakho into yobana khawundise down baby, ndifuna nje uyophola. You understand? Nizikhuphe nihambe niye town niyodla i-ice cream uphole. Happy koti zasezini. Happy Friday kuni nonke. Until next time. Toodles.